adong dilean simatuam. Dilean omakmu. On cenderamata do inanda. Sadia boru ni raja? 11 gram ma buasa. 11 gram. Laku da? Ya, masa. Ada hok kunci ni mobil. Bantu hamu ma inang, bantu hamu, bantu hamu. Unang lupa. Oh, unang lupa surat tadi. Oh, iya. Bantu, bantu. Lean ma suratna. Tole ma, tole ma, tole ma, iya. Atau ma mandar ya, Bang. Nah. Jadi dison, helangku na 70. Pasahatonku ma tu ho amang mandar hela. Iya. Pangke ma on amang di angka ulaon paradaton. Molo adong angka ulaon paradaton, lumobi angka di hulahula amang, pangke damang ma on da. Asa tanda anak ni raja damang da. Buka ulang musiknya, Bang. Ama ni Halima. Ama ni Halima. Pasahat hami nuaeng ulos tu hamu, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Yang keempat. Iya, mangarade ma tu Ama Nopi ma tutu. Iya, pasahat hami. Sada nai nama, amang boru, hata-hatai. Tu Ama Nindra ma tutu. Iya, jarang. Jadi, jadi, kami berdua Pak Opuk. Jadi, Bere kamu tuh satu kamera. Dison ro do hami angka bapa sian kota Medan, songon i angka sian Turan. Di las ni rohamuna i, dohot do hami marlas ni roha. Nangkiningan na godang hata na hupasahat hami membentuk keluarga baru, tentu banyak pergumulan yang harus dihadapi ke depan. Maka kepada siapa kita harus berserah untuk menghadapi pergumulan tersebut? Maka selalu berserah kepada Tuhan. Sidohonon nami tu hamu ate. Molo tung adong pe angka na unduk nangkiningan i, marilah sahat sapingkiran. Naung siap do hamu disi, sahat sapingkiran. Segala pergumulan nanti ke depan pasti dapat diselesaikan bersama di atas doa dan pengharapan kepada Tuhan. Di Tuhan. Jadi di hita hamu hami na pitu pulu hahipason. Songon i nang hami sude hulahula dohot rombongan. Songon i nang angka undanganmu dongan sahuta sahat do dison marhahipason. Sude basa ni Tuhan do i, na pitu pulu dohot tu boru. Unduk jo boru. Manang na tor perek ibu. Ingkon las tu roha. Jadi songononku nunga tarbasbas hami, sebab Tuhan kami na bosona. Ai dok nangkaning. Puji hamu ma parjolo Debata boru angka ondeng. Jala martangiang hamu. Ulang mangan. Godang do ama dohot ina nang martangiang. Apalagi di gelleng nga. Pandai koli tuat nga mosona on. Jadi buat hami ulos on, ulos murah-murah do. Alai murah ma rejekmu. Asa patima topi tondi parian, tusi ma malak, tusi ma pancarian. Jadi sahat songon tu na pitu bontean, pasahat hami ulos on, sama tu panggabean, jala tu parhorasan. dalam hati. Aku juga tak marah, asal kau berterus terang. Tak mengapa kalau memang tak suka. Kamu tersenyum, ku mengerti. Ekspresi wajahmu penuh arti. Lega rasa hatiku. Nona manis, ku sayang padamu. Nona manis, ku cinta padamu. Oke, sudah. Nona manis, siapa yang punya? Tak usah ragu-ragu, nona manis. Kalau tidak setuju dalam hati, 08. Aku juga tak marah, asal kau berterus terang. Tak mengapa kalau memang tak suka. Kamu tersenyum, ku mengerti. Ekspresi wajahmu penuh arti. Lega rasa hatiku. Nona manis, ku cinta padamu. Nona manis, ku sayang padamu. Oke, sudah. Nona manis, siapa yang punya? Nona manis, siapa yang punya? Nona manis, siapa yang punya? Yang punya seribu gunung. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku, nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melanda, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, nomor WA berapa? 08. Kau balas dengan tawa. hurianta, parsaoran na uli, secara khusus parhalado ate. Ala simatuamu on, donganku do tu angka inang on di tonga-tonga ni huria da. Jadi adong do papan bunga baen hami disi. Sian STM parhalado di amang da. Jadi asa sahat do annon sahat tu portibi on beritamuna naung membentuk keluarga berbahagia. Jadi sian pola ganjang do sidohonon nami, jadilah keluarga yang takut akan Tuhan ate. Ya, ya, lupakan masa lalu, pariahi masa yang akan datang. Hula-hulamu. Ima na naeng pasahat ulos ganjang rambu tu bere nami di siala ulaonta sadari on. Ima na manjalo pamasu-masu pardongan saripeon ma bere nami sahat tu angka marhite naposona i. Di tangiang nami saluhutna na sahorong ni hula-hula, sai anggiat ma tutu gabe keluarga na berbahagia on, keluarga na hasea, keluarga sitiruon. Songon hata ni natua-tua na mandokkon, asa tubuan lalang ma inna tubuan singkong, solokan bunga-bunga. Di tingki na di ari na ro, tubuan anak tubuan boru ma bere nami, sai donganna ma i sahat tu ro di. Pinantikhonku, nunga sahat ro be hami sude na saor di hula-hula na pasahat ulos tu bere nami, asa baen damang ma gondangna na hombar tusi. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah. Las ma rohamuna, didok natuatua satingki ma na tinopa, odong na ilas ni ruma. Molo pe tung songon i lumang ni ulos na ganjang dohot sitorop rambu na boi tarpasahat nami, sai Tuhanta ma antong na manggohi angka pasupasu. Bah, di hamuna raja ni amangboru nami Tampubolon, ujungi hami ma tortor nami. Hamu ma parmusik-musikna, gok las ni roha. Gok las ni roha do ahu dimolukhon, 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 gok las ni roha do ahu dimolukhon. Torop di rohangku mauliate, gok las ni roha. Mauliate, gok las ni roha. Saluhut ninna dangkadangka, denggan angka ebeng-ebeng. Roha ma marsomba tu adopan nami saluhutna raja hulahulamuna. Hupasahat hamuna saluhutna dohot hepeng. Las roha nami, di na ro hamu laho manomba-nomba hami saluhutna raja ni hulahulamuna. Las suang songon i ma nang di angka tangiang nami tu hamuna raja ni amangboru nami. Tarlumobi ma di amangborungku si Tampubolon dohot ibotongku. Didok natuatua, asa andor halungka ma inna patogutogu ni lombu, andor hatiti ma patogutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho lae dohot ho ito, paiding-iding ma ho. Sahat ma antong tu na marnini, sahat ma antong tu na marnono. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Didok natuatua, asa taotao ma inna haroroan mual na tio, dolok nai huta panatapan. Baen damang ma di hami gondang sitiotio, las marungu damang ma tu gondang hasahatan. Boru, dison ro do hami tulangmuna. Ia, gabe raja nami. Marsiala sambagas jolo ni huria i. Las roha nami, sai anggiat ma ho bere dohot di ho boru. Sai dapotan pasupasu ma ho di naung dijalo ho nangkin. Pasupasu pardongan parsaripeon sian bagas ni natuatua i. Huhut di naung mangasahathon adat na gok ma ho nangkin ate tu pariban nami Tampubolon. Ia. Ahu tanda do si Tampubolon i, parsungai buru do i. Ia. Bontar imana songon ahu. I do da. Ndang pola ganjang hami mandok hata. Ya. Jadi dison ingot ma bere hata ni Tuhan i. Songon na nidok ni pandita nangkin, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangan ni jolma, ianggo so sirang ni hamatean. Ya. tarbasa, tintin ma na tinopa, golang-golang ma pangarahutna, tung songon i pe nangkin na boi tarpasahat hami sian hami horong ni tulangmuna, bona tulang, bona ni ari, tulang rorobot, sahat tu hulahula na manangis, sahat tu hulahula na poso. Sai Amanta Debata ma na manggohi angka pasupasu. Pamusing hami. Asa di laporan nami manomba raja ni hulahula nami, tulang nami saluhutna dohot angka bona ni ari nami, baen ma gondang na hombar tusi. Asa ma. Hamu do somba ni ara, somba ni uhumuna tu hami. Marhitehon ringgit sitio soara na tinompa ni pamarenta, na cinetak ni negaranta Republik Indonesia. Asa dapot ma songon hata ni natuatua na horon nami, di na ro hamu nangkin raja ni amangboru nami. Asa bagot ma na marhalto, dolok ma na robean. Horas hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangalean. Ma di hamu parmusik nami. Naeng ujungon nami ma panortoron nami dison. Tinahu mual tio binahen aek tu panuhatan. Baen damang gondang sitiotio, las padomu tu gondang hasahatan. Hulahula nami Manullang, hulahula nami Panjaitan, dohot tulang rorobot nami Marbun, asa mangarade ma hamu raja nami di pasahathon adat na hombar tu hami raja ni pamoruonmuna. Jadi ho, lae, bere, ito, boru, sarupa do sude. Mardalan tu labuhan na tamanat asa tampahan, nunga jumpang na niuluanmu di bagasan tingki on marrumah tangga ho. Tarida ma angka na nijala hamu ate. Jadi dison hami ro tulangmu baen ulos na hapal, ulos na ganjang, alai so tung dinilai ho sian bagakna. Molo ulos sian on sahat tu Medan, boru tu horongmu ganjangna marganjang-ganjang. Alai pasupasu ni Debata ma na naeng sihirimionmu marhitehite sian hami angka tulangmu. I ma na naeng sijaloonmu, i ma na naeng siharaphononmu di hamu. Laengku dohot ibotongku da. Anggiat ma asi roha ni Amanta Debata tu sadaan hamu di angka na marrumah tangga i. Masiaminaminan hamu songon lampak ni gaol, masitungtung pola songon juak di rubean. Dao sian na martua, na martua sian hamu songon daion pola. Tu sadana hamu songon daion gula, tu momona hamu songon daion tobu. Asi ma roha ni Tuhan. Di las ni roha nami jongjong hami dison angka tulangmu pasahathon ulos na hapal on. Las ma roham di na manjalo on da. Asa dohononku ma songon hata ni umpama. Tarlumobi ma tu ho na boru. Molo tung pe tu anakmu hulean hami, las ma roham, uli ma roham. Da, na boru da. Songon nidok ni natuatua, ganjang aek di bondar, inna tio aek di sumur. Di pomparanmu na boru, siganjang umur ma saluhutna, jala luhut ma hamu sitorop pinompar. Asa tubu laklak, tubu singkoru, tubu bungabunga, tubu anak ho. Amangboru, lae, dohot ho ito, donganmu sahat tu na saur matua. Dohononku songon hata Indonesia, sirih-sirih tanah-tanah, jahit saling menjahit. Biarpun ada kita berjauh-jauhan, hati kita lah selalu berdekatan. Asa parmusik nami. Ito, buat Rama, buat Lina. Hah? Lita, oh iya, itu ada Lita. Kutanya dulu kau, Rama, kau tandangi, iya, kau tandangi si Lita ini Sungai Bulu. Adanya kau kenal tulangmu di situ? Hah? Nggak ada kan? Iya, jangan aku tulangmu. Mana? Ini tulangmu semua di Sungai Bulu. Iya. Makanya kupotong, jangan diminta dulu gondang. Tandai mukanya. Ya, aku ini dikitnya kalau tulangmu di Sialang Buah. Kalau di Patang Kada, mana betul itu? Anggo nga tangkas pe, sai tardingding ho. Lagi on, mamak tu on, on. Nengkel-nengkel on. Olo, stunting. Itu. Mulai kecil kau, Rama, saya agak prihatin sebenarnya. Apalagi waktu aku jadi anggota dewan. Nah, mamak bilang, "Ito, lului jo karejo ni berem on," katanya. Aku nggak bisa bilang apa-apa pada saat itu. Dan itu yang kuingat dari itu ini, dari mama ini. Tuhan, Rama. Demi Tuhan aku ya, tulang bilang. Itu yang kuingat selalu. Lului jo ito karejo ni berem on. Gitu. Kalau mama ini mulai dari aku bawa mobil Opung Doli, kau masih kecil. Ya, masih kecil. Kasian punya kalau ito ini, mamakmu ini. Setiap jumpa, na ito pasti gulam, na ito pasti gulam, kubilangnya. Bukan mengungkit, tidak. Karena kuanggapnya ito ini sudah seperti itoku di kampung ini. Banyaknya keluh kesahnya ito ini, tapi dibawanya dalam doa. Hari ini kau berbahagia, bere. Aku bangga, senang. Nah, itu. Tapi aku merasa terutang. Bayangkanlah, anggota dewan aku dulu, belum bisa bikin kau kerja. Pas. Itulah. Jadi merasanya aku terutang ketika itu. Karena kuingatnya kau dulu bagaimana. Tapi puji Tuhan, Tuhan buka semua jalan. Ya. Aku ini bukan seperti, apa namanya, bukan caleg datang kemari. Patandahon diri, au mancaleg do da, unang lupa hamu, tidak. Adong do batasna. Lanjut. Hah? Tapi datang dari tulang. Dari buta masuk bujur nai. Sehari-hari dua pangkatai di buka pertama, bere. Ya, ini mungkin keberapa kali bereku. Kutaunya kau baik sama mama. Ya, mulai kau di kandungan, dilahirkan, sampai kau menikah. Persoalan banyak. Sayangilah orang tuamu. Bukan artinya martangan pudi, tidak. Tetap kau sayang dengan istrimu. Tapi nggak ada yang namanya mantan ibumu. Nggak ada. Tapi bukan kubilang kau jadikan istrimu itu jadi sebagai mantan, tidak. Orang tuamu sayangkan. Nah, ketika kau menyayangi orang tuamu, sayangi juga mertuamu. Kalau ada kau mengasih apa-apa sama mama, jangan kau yang kasih. Nah, kasihlah sama mama. Udah? Sebaliknya juga begitu, kita. Kalau ada bapak mama, ya, mau minta sesuatu, tunggu dulu. Biarlah dari helamu aja nanti, Mak. Begitu. Jadi hubungan itu harmonis. Tidak ada istilah martangan pudi. Terakhir, ya, perbanyak. Kalau ini semuanya orang tahu ini. Perbanyak berdoa. Ya, berdoa. Dan semoga cepat dapat momongan. Biar datang kami lagi kemari. Dan tulangmu dijelaskan, ya, selama ini yang kau tahu Wan Retno, Wan Retno, udah Sinambela. Kan begitu kan? Ternyata banyak tulangmu. Ya nggak kukumpulkan ini si Serdang Bedagai. Karena aku juga ketua Serdang Bedagai Simanullang. Ini tanya ini. Sama kami di Dolok Sanggul. Iya. Kami sama. Aku nya ketua Simanullang Serdang Bedagai. Nah, jadi nggak usah takut, percayalah bahwa aku bukan mantan tulangmu. Nggak ada, tulangmu itu nggak ada, nggak pernah jadi mantan. Jadi baik-baiklah kalian berumah tangga, ya. Itu saja yang kupesankan sama Rama, buat ito, bagak ho sadari on tu berem. Olo, alana olo tu juma do torus. Alai anggo make up i nuaeng nga olo pangling. Ndang longkang i, ndang longkang. Olo, piga nomor WA-na? Anggo i adong do hukum na halak songon i kan. Alai umbagakan do haduan molo marpahompu ito. Sangap ma annon. Molo adong ubanmu, unang ijek be. Icabut, icabut saja. Marpahompu. Tua. Sai dipasupasu Tuhan ma ito. Tu joloan on. Sude. Ada satu lagi to. Ya. Mungkin itu sudah paham, tadi malam kita sudah bercerita. Ya. Pokoknya bawa dalam doa semua agar ada kedamaian hati. Jangankan manusia. Ya, jangan manusia. Tumbuhan saja pun bisa berbicara. Itu saja. Terima kasih buat ito dan semua keluarga nang songon i di parhata ni Napitupulu. Denggan be ulaon on, laengku, sai denggan ma muse tu joloan on, denggan. Jala memang au pe, ndang huboto marbahasa Batak lae. Saotik-saotik do au. Alai ma hatanami, ba mauliate godang ma nga diurupi hamuna ulaon ni itongkon dohot pangoli ni berengkon. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, telah aku dibawanya ke sana. songon dok situatua, bagot ma antong na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami raja ni pamoruonmuna manjalo ulos na pinasahatmuna i raja nami, martambatamba ma na uli di hamu singkat ni na mangalean. Di partingkian on raja nami, di na laho ro ma hami marsomba raja i, molo tung otik so sadia na tarsombahon hami, ndang suda ina bulung, mata pe so sangkot jadi palia. Ndang suda hami ro raja nami marsomba, pasahathon adat do uhum nami. Molo tung sibahenon nami pe na so sadia, las ma roha ni raja i. Di hamu amang pande nami. Di na laho borhat ma hami marsomba raja i, baen ma gondang na riburibur i. Otik so sadia raja nami raja bolon na boi tarsombahon hami, Amanta Debata ma anggo sigoi pasupasuna. Sai boti ma hami raja bolon. Mansai las roha nami, marbungabunga tangan nami dibaen hamu. Anggiat ma tu joloan ni ari on ro angka ulaon na balga, ulaon angka na denggan di tongatonga ni keluargamu. Boi lobi sian on pasahatonmu tu hami angka hulahulamuna. Anggiat ma dipasupasu Debata ma angka na niulu tanganmu. Tu pengpengna ma hamu angka tunas saurmatua, tu timbulna dakdanak magodang. Tarlumobi ma di hamu angka boru nami, tubuan anak ma na so tubuan anak, tubuan boru na so tubuan boru. Dapot rongkap ma di angka na so marrongkap. Songon i ma sinuaeng nami, mauliate godang di hamu amang boru nami, namboru nami. Boti ma. Di las ni roha nami angka tulangmu, di dos ni roha nami angka tulangmu. Di las ni jolo sanggul songon i nang di luat on. Sada do hami laho paampuhon hamu tu tonga ni jabumu. Asa anggiat na gabe rumah tangga sitiruon hamu di jolo ni masyarakat nang di jolo ni Tuhanta. Dohononku ma songon hata ni natuatua: Tua ma parjolo namboru, andor halumpang tobu giot ni lombu, tali pasa tobu giot ni horbo. Nangnang ma ho namborungku sahat tu saurmatua, sahat ho tu na marnini, jala sahat ma ho tu na marnono. Emma tutu. Songon i nang di ho lae dohot ho ito. Dangka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Badan na so jadi sirang di hamu, tondimu ma hot marsingkop. Emma tutu raja nami. Antong lae nang borungku, asa pintar mata ni ari sian binsar, poltak mata ni mulia sian sundutan. Di ho lae dohot ho ito, tubu ma anak di hamu partahi jala ulubalang dohot boru ma i Sipulu Jambulan. Emma tutu. Asa horbo sipang na ualu ma inna i, parbutua mangalili, parmata mangalualu. Di balian do manggaga, di huta do marngalualu. Sude pasupasu di angka hulahulamu, pasupasu di angka raja, ampuonmu ma i hot martonga. Emma tutu. Antong parmusik nami, naeng pampuhon nami ma gelleng nami tu tonga ni jabu, baen hamu amang na hombar i. dua. Sipur ma sude dari magulang. Terus. Terus ya. Besok lima puluh.